Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Eh? Anapanga. Mwasangalalatu chifukwa chani? Ataona vice president kaya. Mwaona vice president? Ndiona vice president akugula tomato zofunikira. Zofunikira. Zosowekera izi. Zosowekera. Kuzuwa kale. Chifukwa chani? Ah, inu kutekera kumene kale. Kutekera. President onyamata kale. Edi. Tinaye naye tu. Ndakunyadirani. Edi. Mwadziwa lero twausi mwaonana maso ndi maso. Nazo wakalikali madalatu ndipo timanyadira. Edi. Eya. Eh. Eya, ndi athu amene wawa. Eya. Ndakuona ni mwasangalala kwambiri madala. Edi. Edi. Kangotifunzani mulomozi. Mwakondwatu. Ndichani chimene chakupangisani. Asamafinyike wabwera wamtindi akula kowa watu bwana. Osayopa maiko. Osayopa. Amayi, mukusangalala, ndikuona mukungosekereratu. Zakusangalatsani chifukwa? Mukuona bwanji a Vice President kukupezani? Genderia. Gamba Jasira. Ah, secure the place. Secure the place. Ati ngondo. Ati ibya mumore. Kabera. Chamwayi tsiku la lero lino mteze kuno kumchinji kuyendera anthu osiyanasiyana pangakuti paka mwendo kenako pano paboma mayendera amalonda osiyanasiyana komanso mwapadera munafuna kuti muonane ndi impi yanu anthu anu ndiye tikafotokozera anachiona cha mtundu wapatali chinthu chamwayi kwambiri kuti munthu wamkulu ngati ine ndikozopeza nthawi kuwalamula kuwalankhula nthawi ino mati kupempheni mwapadera kuti mwalankhule. Zikomo kwambiri. Salibonani. Yebo. Salibonani. Yebo. Salibonani. Yebo. Kati linjani? Sikhona, sikhona. Linjani? Sikhona. Linjani? Sikhona. Lami futhi ngiyaphila. Leyo. Lami ngiyaphila. Uyangaphi? Ndikakufuza kuti uya ndebhoti liya ambili ndikati liya ngaphi sikhona liya ngaphi Sikhona. liya ngaphi Sikhona. Mmene tikhalira pamudzi ifeyo, mmene tiperekera ulemu kwa akuluakulu ifeyo, mmene tilankhulira ifeyo pasizulu kapena kutevere tikati kuhlonipha, tikati kuhlonipha kuperekera ulemu kumadziwa kuti mkulu akakhala kata mbuyo mbuyo tikuti libe basi takakuona koma sufuna kugusa mbuyo kwa makolo osapanga kodi ndikupana kati mbuyo pasitevere usukati siyadula tikugusa nawe siyadula ndiye tikakhala mtoko chidwi choti mukhale pale masukulu ana kaunga kubwera kuboko kupakusa chidwi cha makolo wake. Tiyeni tikasokonezera kodi nyendo komati anthu alipo osafuna kuti akusokonezeni kuti pamukapanye practice kuti asambe sedalisinya tiyeni tikasokonezera kodi nyendo waye tamengu waye tamengu osachita manyazi osachita manyazi pali anthu akapo amaziwa zulu lemene chikodzikozi kunoko acha kumabwera kutagwirizana kuna kuti tsiku la Monday, Wednesday ndi Friday azibwera kwakutisani makope bezeka malemba moni amonani injani ulibani uyang'a uyang'api upita ikhanda mtu ikhanda mutu indlebe makutu umlomo mlomo amakhala kuno isidlevu iyo. Dot ifumbi bali mauti dot. Inhlabathi, doti, inhlabathi, ndiye fumbi, fumbi, itaka, itaka, fumbi, doti, inhlabathi. Zimene zonso pang'ono pang'ono pang'ono, muona kuti inunso mukuphunzitsa ananu, anawo, chifukwa angoni kale kuchokera kukula kwa Mpembezi, kwa Mberwa, kwa Ngomani musemo, anthu amakulamula kwambiri zakudzikomo chakwawo kumene anachokera akuchiwala chamakufutika mwina zaka 50 zikwerazo cheratu kupina, ndiye mukupina mukupina, koma ena alibe chani. Aiwa majesi ya mapuno. Aiwa wasakazane majesi ya mapuno. Ingawa, ingawa kilambe ya mapuno. Ingawa, ingawa kilambe ya mapuno. Aiwa wasakazane majesi ya mapuno. Aiwa wasakazane majesi ya mapuno. Aiwa wasakazane majesi ya mapuno. Ingawa, kilambe ya mapuno. Ingawa, kilambe ya mapuno. Aiwa wasakazane majesi ya mapuno. Aiwa wasakazane majesi ya mapuno. Aiwa wasakazane majesi ya mapuno. Ingawa, ingawa kilambe ya mapuno. Ingawa, ingawa kilambe ya mapuno. Aiwa wasakazane. Aiwa wasakazane majesi ya mapuno. Aiwa wasakazane majesi ya mapuno. Ingawa, ingawa kilambe ya mapuno. Ingawa, ingawa kilambe ya mapuno. Aiwa wasakazane majesi ya mapuno. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.